Хӗрлӗ Чутайри пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ паракан шкул ачисем утарҫӑ ӗҫне кӳлӗнчӗҫ. Фермер 2.0 вӗренӳ программипе килӗшӳллӗн вӗлле хурчӗ ӗрчетме хӑнӑхаҫҫӗ вӗсем. Чӑн та, инҫет мелӗпе. Пӗрремӗш урокра эпир те пулса куртӑмӑр. Шкул ачисем паян хӑйсене платник ӗҫӗнче тӗрӗслеҫҫӗ. Вӗлле пуҫтармалла вӗсен. Ахальлине мар, ӑслине. Кунта вара программист пӗлӗвӗ те кирлӗ пулать. Ачасем тӑрӑшса, хавхаланса ӗҫлени куҫкӗрет. Артур Насрутдинов вӗрентекенӗн кашни сӑмахне тимлӗ итлеҫҫӗ. Вӑл Тутарстанран «Фермер 2.0» проект авторӗ. Хурт-хӑмӑр ӗрчетес ӗҫ ачасемшӗн кӑсӑк. Анчах шкулсенче ку енӗпе вӗрентмеҫҫӗ тесен те юрать. Хальхи технологисем пулӑшнипе вара инҫет мелӗпе те пыл туса илме май пур. Кун пек чухне хурт сӑхас хӑрушлӑх ҫук, каласа кӑтартать Артур Камильевич. Ҫак меслет Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнче пурӑнакан Данис Лобастова кӑсӑклантарса янӑ. Тутарстанра иртнӗ хурт-хӑмӑр ӑстисен конференцийӗнчен таврӑнсанах администрацине ҫул тытнӑ вӑл. Шкулта ачасем валли вӗренӳ курсӗ йӗркелес шухӑш пуррине пӗлтернӗ ҫамрӑк. Пуҫарӑва пурте ырласа йышӑннӑ. Округра та, ял хуҫалӑх министерствинче те. Профориентаци пӗр. Ҫав ӗҫпе эпир питӗ япшӑнса пыратпӑр. Ҫавна пулах, тен, паян кун шкулта вӗренсе тухакансем юлашки экзаменсем парса пӗтериччен те хӑйсен нумайӑшӗ хӑйсен пулас профессине суйласа илеймеҫҫӗ. Паян тӗслӗх каласан, хӑш-пӗрисем професси суйланӑ чухне ЕГЭ пӗтӗмлетӳсемпе миҫе балл пухнине шута илсе хӑш специальностьпе кӗме пулнипе усӑ кураҫҫӗ. Вӑл ман шутпа тӗрӗс мар. Пирӗн паян ачасемпе вӗсене улттӑмӗш, ҫиччӗмӗш класранах вӗсен пулас професси пирки шутлаттарма тӑрӑшмалла. Вот тӗп тӗллевсенчен ҫак тӗллев вӑл. Фермер проектпа килӗшӳллӗн хурт-хӑмӑр ӗрчетес ӗҫе суйласа илтӗмӗр. Ачасем хаваспах ҫак проекта туртӑнчӗҫ. Ӑслӑ вӗлле проекта ҫиччӗмӗш, саккӑрмӗш, тӑххӑрмӗш класра вӗренекенсем хутшӑнма кӑмӑл турӗҫ. Пирӗн шкулта вӗренсе тухнӑ ача, халь вӑл ӗнтӗ фермер, Лобастов Данис Павлович, ачасене питӗ пулӑшса пырать. Проекта хутшӑнтарчӗ, ӑна вара питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Пӗтӗмпе тӑватӑ урок иртмелле. Ҫак уроксем интереслӗ пуласса шанатпӑр. Хамӑр шкулти аслӑ классенчи тӑххӑрмӗш класри ачасем те пулӑшса пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех аграрный университетри студентсем те пирӗн шкула килсе ачасене пулӑшӗҫ. Вӗллене пуҫтарса пӗтерсен ӑна телефона куҫараҫҫӗ. Ҫакна тума ятарлӑ программа ҫырса хатӗрлемелле. Ҫавӑн пекех уроксенче ачасене пыл хурчӗсене мӗнле пӑхмалли ҫинчен каласа параҫҫӗ. Финанс пӗлӗвӗ те кирлӗ пулать вӗсене. Сӑмахран, ӑслӑ вӗллерен мӗнле майпа тата мӗн чухлӗ тупӑш илес пирки тӳрех шутлама сӗнеҫҫӗ шкул ачисене. Вӗлле пуҫтарма йывӑр мар пулчӗ. Пире веҫех каласа пачӗҫ. Манӑн вӗренес килет, мӗншӗн тесен питӗ интереслӗ. Ҫӗнӗ ӗҫсем тума питӗ килӗшет. Эпӗ ҫакна тахҫанах кӗтетчӗ. Эпир шкулта вӗренме те ӗлкӗретпӗр тата тӗрлӗ проектсем уҫма та. Эпӗ вӗллесемпе интересленетӗп тата маншӑн ку ӗҫ савӑнӑҫлӑ тата усӑллӑ. Эпир ҫав проектсене уҫнипе укҫа ӗҫлесе илме пултаратпӑр. Хатӗр вӗллене Данис Лобастов утарӗнче вырнаҫтарӗҫ. Хурт-хӑмӑр ӗрчетес вӑрттӑнлӑхсемпе вӑл шкул вӑхӑтӗнчех паллашнӑ. Малтан икӗ вӗлле пулнӑ хуҫалӑхра, ҫултан-ҫул вӗсен шучӗ ӳссех пынӑ. Ӗҫленӗ ҫемӗн ӑсталӑх пухса пытӑм, каласа кӑтартать Данис. Халӗ те вӑл пӗлӗвне пуянлатма тӗрлӗ семинар-конференцие тӑтӑшах хутшӑнать. Ялта та укҫа ӗҫлесе илмелли майсем анлӑ пулнине ачасене шкул саккинченех кӑтартмалла тесе шутлать хурт-хӑмӑр ӑсти. Фермер 2.0 программа шӑпах ҫакна вӗрентет те. Сӑмах май, хурт-хӑмӑр ӗҫӗсӗр пуҫне унта тата тепӗр ултӑ енӗпе пӗлӳ илме май пур. Чӑваш Енре ҫак проекта Хӗрлӗ Чутай шкулӗ пуринчен малтан ӗҫе кӗртет. Ӑна ҫу кунӗсенче пӗтӗмлетӗҫ. Унччен телефонти хушӑм урлӑ вӗлле хурчӗсен ӗҫне онлайн мелӗпе асӑрхаса тӑма пултарӗҫ ачасем. Ӑслӑ вӗллери пӗрремӗш пыла юхтарса илме вара Данис Лобастов вӗсене хӑй патне утара йыхравлать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Дмитрий Макаров.